محبي وعشاق بوليوود وكل يموتون في كل ما هو جديد من احداث واخبار واشاعات على الساحه السينمائيه الهنديه البوليووديه. سو ويلكم تو بوليوود 100%. طبعا المعروف عن كل الممثلين الهنديين على الساحه السينمائيه الهنديه البوليووديه يمرون بعده تجارب، يبدون اول شيء بالتمثيل ثم ينتقلون للانتاج والاخراج ويمكن حتى الغناء. من الممثلين اللي حاول انه يجرب ويدخل في مجال الانتاج هو الممثل الوسيم ريتيش ديشموخ، وكانت له اول تجربه في فيلم بالاك واللي لقى تجاوب كبير من النقاد وحقق نجاح جدا عملاق وكبير. المهم ان ريتيش ديشموخ حاليا يحضر لانتاج فيلمه الثاني وهو بعنوان لي بهاري، ولكن ليس فيلم بوليوودي بل راح يكون فيلم مهاراتي. لكن المميز في هذا الفيلم انه راح يكون ظهور جدا مميز وسبيشال ابييرنس لسلوباي. والغريب في الامر ان سلمان خان هو اللي اقترح على ريتيش ديشموخ انه يكون له سبيشال ابييرنس في فيلمه الجديد لال بهاري. ويقول ريتيش ديشموخ لكل الصحافه: لقد كان عرض سلمان خان للظهور في فيلمي لفتة كريمة منه، كما أنه شيء رائع أن يقدم مشهدا بالماراتية في الفيلم. إذا كل التوفيق لريتيش ديشموخ في الفيلم الجديد لال بهاري. ثاني أخبارنا اليوم هو الفيلم البوليوودي اللي نزل مؤخرا في جميع صالات العرض في جميع دول العالم، وهو فيلم بعنوان مدرسة كافيه من بطولة كل من جون إبراهام والحلوة والكيوت ممثلة باكستانية نرجس فخري. طبعا نرجس فخري تقوم بدور صحفيه في هذا الفيلم، وهي تحيي وتقدر استاذها الممثل الموهوب اكيد والوسيم جون ابراهام الذي كان يشجعها ويدعمها في موقع العمل. يدير بالذكر ان جون ابراهام شارك في انتاج هذا الفيلم، ونرجس فخري طبعا اللي كنا شفناها قدمت بطوله مع رنبير كابور في فيلم روكستار 2011. قالت ان العمل مع جون جدا ممتع ومسلي، واضافت حول جون: لقد كان مرحا وسلسا في التعامل، وافضل شيء عندما كنت اؤدي جيدا كان يثني علي ويقول احسنت يا نرجس، واعتقد ان ذلك كان شيء لطيف منه، وهذا ايضا شيء مهم لواحده مثلي التي لا خبره لها سوى فيلم واحد. فانا بحاجه لرفع الروح والمعنويه والاحساس بالثقه والنفس. نتمنى يا نرجس ان احنا ما نشوفك في اخر فيلم لك اللي هو مدرسة كافيه، نتمنى نشوفك في افلام اكثر واكثر واكثر لانك فعلا مبدعه. ثالث اخبارنا اليوم وهو عن الافلام التي نزلت حديثا على الساحه السينمائيه الهنديه البوليووديه، وهو فيلم بعنوان Once Upon a Time in Bombay دوباره. طبعا عمران خان هو مثل بعد البطوله في هذا الفيلم، وقال انه ليس قلقا حول مشاركته في الفيلم، وقال انه واثق من ان المشاهدين سيقدرون عمله في الدراما الرومانسيه القائمه في عالم الاجرام والفساد. وبالمناسبه بدأ طبعا عرض هذا الفيلم في 15 من اغسطس الجاري، يعني تقريبا مؤخرا. هذا الفيلم هو من اخراج ميلان لوثريا، وهو الجزء الثاني لفيلم Once Upon a Time in Bombay. يدور هذا الفيلم حول ثلاث شخصيات يقوم بها كل من أكشي كومار، سوناكشي سينها وإمران خان، اللي قال لكل الصحافة: أنا دائما أكون متوترا قبل عرض كل أفلامي، لكني شاهدت الفيلم الليلة الماضية مع كل من سوناكشي سينها وأكشي كومار وقد كنت جدا سعيدا بأدائي. نتمنى أن تكون إن شاء الله نجم كبير يا إمران خان، خاصة بعد ما أديت أداء جدا رائع في Once Upon a Time in Bombay دوباره. أما آخر أخبارنا اليوم ومثل ما يقولون ختامها مسك، هو فيلم نزل في 1975 من الزمن الجميل، وكان من بطولة كل من المخضرم أميتابh باتشان الحلوة والجميلة أكيد المخضرم ممثلة هيما ماليني، والمخضرم أمجد خان اللي لعب دور الشرير أو الفيلن عند الفيلم. هذا الفيلم هو بعنوان شولي، واللي راح ينزل في صالات العرض بتاريخ 11 أكتوبر المقبل، ولكن بنظام 3D حتى يرجعنا للزمن الجميل ونشوف كيف كانت الرومانسية الكلاسيكية في السبعينات. إذا كانت هذه أخبارنا اليوم، ما راح أقول لكم فاصل، ولكن راح نشوف مع بعض ونتابع انترفيو اكسكلوسيف مع الجميلة والحلوة نيها دوبيا. نتابع. ومعنا طبعا الحلوة والجميلة والكيوت breathtaking أكيد نيها دوبيا. I don't know what you said, but I'm just hoping it's good. Of course I said cute. Okay, I heard breathtaking. Okay, good. Likewise. Thank you حبيبي. Welcome to Dubai. Thank you. And I hope that this is like a second home for you, Dubai. Yes, absolutely. I wish it was my first home. I love this place so much and I come back so often. But I love coming back here every time. And we love also to see you here. That's every time. So how does it feel like to be here in Dubai and in the IFA celebration?
you know, it's just wonderful to be here in Dubai. I think it's even more wonderful to be here celebrating IFA because both the things are so synonymous. Dubai, when you think of Dubai, you think of glamour, you think of fun, you think, you know, it's going to be a long night out. When you think of IFA, you think of glamour, you think of beautiful people, you know, it's going to be fun, and you know, it's going to be cinema. So I think it's very synonymous. More importantly, you know, what's even more important and what's even more wonderful is that IFA as a property or you know, just as an entity by itself gives you the ability to travel and meet so many wonderful people all over the world. So that's exactly what I'm doing right now in Dubai, just meeting, getting to meet wonderful, wonderful people. Talking about cinema, mashallah, it has been 10 years in Bollywood. Yes. Since 2003. Yes. With Qiyamat. Yes. You've got it all right. And then the latest film, the Punjabi film, of course, Rangila. Yes. Which you did not come. No, I did come for the movie, but I did not come for the premiere. I'm so sorry, but I know you went for the premiere. Yeah, I attended your wonderful. film premiere. Yeah. So tell us more about this journey of 10 years. 10 years of acting in Yes, Bollywood. it's been a while, you know. It's just, when you ask me this question, you're like, oh my God, it's 10 years of Bollywood and 10 years of being... of giving all your best to the big screen. Yes, that. And I just feel like it's 1/3 of my life that has gone into this. But then sometimes I think of it and I was just like, oh my God, it was yesterday when I was doing my first shot for cinema. I still remember that my first shot, I had to... cry and tell Sunil Shetty that you know, nahi wo nahi rahe, you know, something like that. I had to break the news of someone's death and I was just like, that's my first scene on camera. And I don't know how to cry. I didn't know how to put like glycerine in my eyes. I was so new and I was so amateurish, but I have to say that you know, it's been fun and it's been a struggle 10 years ago, and it's been fun and it's been a struggle even now, but I'm enjoying every bit of it. I'm sure you are. Yes. So talking about Rangila, as I said, shifting from Bollywood to Punjabi film industry. Yes. No, it was a great experience for me. Jimmy Shergill gave me a call, and he's quite, you know, a connoisseur when it comes to Punjabi films. And he was just like, Neha, what are you doing in September? And I was just like, nothing. So he's like, would you want to come to Punjab and shoot a Punjabi movie? I was just like, of course. It's a big, huge community. Yeah, it is. It is such a great industry. I am, you know, a Sardarni, so it really makes a big difference when I contribute to regional cinema, especially to a part of the country that I come from. So, you know, it was very flattering for me that I got the offer, and it was really wonderful to be working in that movie. It was a cute film. Thank you. Small message to all the Arabic viewers that love what Neha Dhupia is doing on the big screen. Oh my God. Yes, this is going to be a small message to all the Arabic viewers who are watching me right now and who've been following my work and my entire life. I'd like to say, take care of yourselves. It's you guys who make us, and I love you all. راح نطلع وياكم بريك قصير ونرجع نكمل وياكم ما تبقى من باليوود 100%. خلكم ويانا. ويلكم باك، رجعنا لكم من جديد لبوليوود 100%. راح نشوف ونشاهد ونتابع مع بعض توب موفيز هذا الاسبوع. نتابع. तुम्हारी जिप खुली है। तुम झूठ बोल रहे हो। तुम्हारे नेक के 10 इंचेस नीचे तिल है ना? मैं तुम्हारी गर्लफ्रेंड नहीं हूँ। जो ऑपोजिट होता है लड़कियां हमेशा वही कहती हैं। मतलब मैं हूँ। मैंने भी तो यही कहा। यस। आपकी बहन बहुत अच्छी लड़की है सर। आप नहीं जानते उसको पटाने में कितना टाइम लग गया। तो तू कुछ भी कर सकता है। यस सर। असर ये कैसा तेरी चाहत का है मुझ पे होगा। क्या प्यार में सचमुच इतनी ताकत है? अगर प्यार में ताकत नहीं होती तो मैं यहाँ इस तरह नहीं आता, और आप मेरे लिए यहाँ नहीं आते। लोग कहते हैं जो लड़के आउट ऑफ इंडिया से आते हैं वो बिगड़े हुए, बदतमीज़, बदमाश और कॉनमैन होते हैं। मैं वैसा लड़का नहीं हूँ सोना।
लगता गुड्डे गुड़ियों का खेल है, पर प्यार निभाना आसान नहीं होता। जाने में जो गलती हुई उसे ठीक करना पड़ेगा। जाफना में रॉ की कॉवर्ट ऑपरेशंस के लिए तुम सोली रिस्पॉन्सिबल होगी। एक locally entrenched guerrilla force है। Criticizing our national policies doesn't make me anti-national. Raj Shekharan did have a crucial meeting in Madras Cafe. मेरे को लायर्स पसंद नहीं। वैसे भी तुम यहाँ पे बिल्कुल सेफ नहीं हो। सेफ तो मैं कहीं नहीं हूँ सर। हम निगोशिएट कर रहे हैं। विक्रम ऑफिशियल ड्यूटी पे था। It's code red. Any suspicious activity on the sea, ask them to hit it. जो हम देखते हैं, सुनते हैं, सच सिर्फ उतना नहीं होता। प्यार के लिए लड़ने वाला, दोस्ती के लिए मरने वाला। अपनी दोस्ती टायर और ट्यूब जैसी है, हवा तेरी निकलती है और बैठ मैं जाता हूँ। किस्मत से फकीर पर हिम्मत से भरा हुआ। शरीफ आदमी। और विलन वो जो शराफत की उम्मीद खुद से भी नहीं करता। मैं तो विलन हूं। मुझे अच्छा बनने का कोई शौक नहीं है। सुना है ऊपर वाला अच्छे लोगों को बहुत जल्द अपने पास बुला लेता है। हीरो मरने के बाद स्वर्ग जाता है और विलन जीते जी स्वर्ग पाता है। बड़ा शोर उठा है कानों में, महफिल में और मैं खानों में। तेरा नशा घोल कर डाला है मैंने दिल में और पैमानों में। दफन तो सबने होना है एक दिन, जीते जी तब क्या तो जीना मिट्टी है। हर आते जाते रास्ते पर लिख दो, यहाँ कानून का आना जाना मना है। माइसेल्फ राहुल 40 साल का हो गया और नॉर्मली इस एज तक हर किसी की लाइफ में एक आधा बड़ा ट्विस्ट तो आ ही जाता है। मेरी लाइफ में भी एक ट्विस्ट आया, बहुत बड़ा ट्विस्ट, जिससे मेरी लाइफ ही बदल गई।
कुंभन एरिया में मेरा फादर का बहुत रिस्पेक्ट है. He's you know पेरियतलाई? टीचर. इल्ले. Don. छुट्टी मनाने निकला था, तुमने मेरी छुट्टी कर दी. Don't underestimate the power of a common man. कोई तो ना. मीनम्मा को काट डालूंगा. मीनम्मा, मेरी डिक्शनरी में इम्पॉसिबल का शब्द ही नहीं है. अच्छा, कहाँ से खरीदी ऐसी बकवास डिक्शनरी? खरीद के बैठ जा सीट पे, निकल न जाए कहीं चेन्नई एक्सप्रेस. जब से मेरी लाइफ में आई हो, माई लाइफ सक्स. What? सक्स. Same here. क्यों आई हो मेरे पास? نطلع وياكم فاصل قصير ونرجع نكمل وياكم ما تبقى من بالون 100%. خلكم ويانا. ويلكم باك، حياكم الله معنا من جديد في باليوود 100%. راح نشوف ونشاهد مع بعض انترفيو اكسكلوسيف مع كل الكاست والكرو مال ساتياغراها. اكيد راح يكون مع كارينا كابور، الوسيم اجي ديفغان، والمخرج المتالق على الساحه السينمائيه الهنديه البوليووديه براكاش جان. نتابع. मिस्टर मानव राघवेंद्र, क्या समझ रखा है आपने हमको? बाराती का ढोल कि आप बजाते रहेंगे और हम डांस करते रहेंगे? Great script. Obviously, my rapport with him, and I know. बेटा, कल तुम चले जाओगे. मैं कहीं नहीं जा रहा भाजी, मैं यहीं रहूंगा आपके साथ. How to channelize their anger and use it in the right way, and they can be the change, and they can bring the change in the country, because that's also is today's man. I mean, today the young Indian, wants to be successful. Greed is good for them. He thinks that greed is progress. Unless and until there is greed, there will not be any incentive, and profit, is not a bad word for him. So he represents, that mindset, which wants to surge ahead, which wants to succeed. And the clash is with, a character like Dwarka Anand, which is played by Mr. Bachchan, who is the upkeeper of the morality, who believes in giving back to the society what he has taken from the society. Enough! नौकर हैं आप जनता के, और बदतमीजी बर्दाश्त नहीं करेंगे हम. अब सिर्फ एक ही एक्शन होगा, पब्लिक का डायरेक्ट एक्शन.
as she's actually, I think, the voice of this entire revolution. I was just nervous that I hope there are not too many dialogues and it's not like Shuddh Hindi that I have to really speak as a journalist. But yeah, you really I mean, think I would ask that? You know, every single day, she would come dressed. And is this what I'm going to be dressed as? You know, and so I would cover her up more. I don't know what they think I am, but I don't only do glamorous roles. No, I mean. And there's nothing wrong in being glamorous. Even if you're covered from head to toe, you're I look glamorous. glamorous. You know that. आ चुके हैं सरकार। आज मर जाएंगे लेकिन लड़ेंगे जरूर। करने हैं कुछ काम। There, like we won our independence with non-violent protest, and we won several battles, social battles. The farmers won battle, their kind of rights with protest. And as I was telling, like the story of protest, has finally emerged into the strength for the young India today, which is the largest population, which is a powerful population, which is now post-90s population, which is not dependent on the government but are self-reliant, and they have really done very hard work to be able to achieve what they have. And they believe in performance, and they believe that the government has to perform, the system has to perform, and if it doesn't perform, it should be kicked out. अरे नेताजी, बिना हमें बताए कोई पार्टी हमारे डिस्ट्रिक्ट में झंडा तक नहीं उठाता और आप हैं कि सीधे हवाई जहाज से गांधी चौक पर लैंडिंग करेंगे और लगेंगे भाषण झाड़ने. And that we are seeing time and again. It got reflected in a very big way when we saw the छोटा बड़ा हर पार्टी का विधायक बहुत मेहनत, तिकड़म और इन्वेस्टमेंट करके चुनाव जीतता है. एक बेचारा 5 साल कुछ कमाएगा और किसी को हक नहीं बनता है कि उसके इन्वेस्टमेंट को खतरे में डाले. Everything that I say for our young India, I would hope and wish, and I would give my best wishes to my Arabic friends, and I'm sure that they will be able to see a great drama, a great film, a great entertainment in this film. Performances by Kareena, Ajay, Mr. Bachchan, Arjun Rampal, Manoj Bajpayee, Amrita Rao, and thousands of Bhopali, actors will definitely, show them a real entertaining piece of India. أفلام دائما تحاول ترضي جميع الشقاء ومحبينها من كل دول العالم، وتحرص إنها دائما تطلع لكم أفلام جديدة وحصرية. شو رأيكم نشوف نتابع مع بعض هالمرة زي أفلام شو حضرتنا من أفلام؟
وبكذا وصلنا وياكم إلى نهاية الحلقة من برنامجكم المفضل بوليوود 100%. طبعا أحب أذكر باللي حاب يتواصل معنا عن طريق الإيميل راح يظهر الآن على الشاشة، أو عن طريق الفيسبوك، صفحتنا على الفيسبوك راح تظهر الآن على الشاشة. واللي فات أي حلقة ما عليه إلا يدخل اليوتيوب and he has to type زي أفلام and Bollywood 100%. بهذا أقول لكم باي.